Inut Protection Ranger Sikari Enghi thengpi kanghu kepon along kacherapdun. Ration card sang along plastic sang dokok. KADCC pen Men Tisso arong kahumri dam. PMGSY atovarpi langbung mandet. Nijang Karbi Anglong arlo Meghalaya chomang atum thengpi aklim somar nangke-e. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Laso nangton pen birta arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong along patumidik arni kangsam apor ahut Kheroni Southern Range arlo ihum thengpi kepon atrak alo along choklim kalipin pen keponbom apor ahut Kheroni PWD asai hem athengno along pherangke atum kelang charidun apor ahut thengpi kepon atrak thangnat ta forest along pen order alo kave ajok pherangke atum pasangdun koksi karju padoponlo. Laso apor ahut Protection Ranger Sikari Enghi alangli Kheroni Southern Range along IC Ranger Harsing Kramsa aphan langplotsi kanghu athengpi kepon kenep along an vang pen Kheroni Southern Forest Beat Officer atum aphan kether kehap pensi agari padam bor-i aret. Bangso apor ahut pherangke atum pen video ta pauthai bom apor ahut Ranger Sikari Enghi pen patuli longledetsi jume juno alam pen kipu lapen rat athengno pherangke atum aphan langplotsi ase chepathe kangchek lapen thengpi kanghu kepon atrak papedamjuilo. Laso along honthe dam meme ke Protection Ranger Sikari Enghi alangli ta kanghu athengpi kepon along kacherap kedodun kok ajoksi pherangke abitung lapen forest staff atum pen kenepdun apor ahut vang pen pherangke atum aphan kangchek lapen lam kanglet kaningjelo puta chethanpon rinti. Lasi lapuson ingnam raikom saikhi thengpi kanghu kepon along kacherap kedokok ajoinesi Nijang Karbi Anglong District arlo nonke thengpi thengphrang nangjumheklo puta havar arat atum pen chethanpon rinti. Lapen Protection Ranger jongsi thengpi kanghu along kacherapdun a-ranger pulote komatsi alangphan hukum kipilo. Lapen labangso aputhak KAAC pen kopi asai dengponpo, lake aporsi thekpon longpo. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report. Guwahati যাব। ক'ৰ পৰা আনিছে? হা? ক'ৰ পৰা আনিছে? ইয়াৰ পৰাই। ইয়াৰ পৰা মানে কাৰ ঘৰ? জাগাটোৰ নাম কওকচোন। সাৰ্ভিচিং কাৰ জাগা নাম ৰ'লে? কাৰ এই মাল? যে সাৰ্ভিচিং, এই স্কুলৰ সামনে। কাৰ মাল এইটো? এইটো অফিচাৰৰ মাল হয়। অফিচাৰৰ মাল। কোনটো অফিচাৰ? এইটো কাগজ আনিব গৈছে তেওঁলোকে। বিনা কাগজত কেলে লৈ গৈছে? নাই, কৈছে এই পেট্ৰল পাম্প আগত, এই তিনিআলি ইফালে থিয় কৰিবি, আমাৰ লগত কাগজ লৈ আহি আছে। ক'ৰ পৰা কাগজ আনিব? আহি আছে, কাগজ লৈ আহি আছে। এইটো ফাৰ্নিচাৰৰ বস্তু আপোনালোকে য'ত কিনে তাৰ পৰাইতো কাগজ দিব। নাই, মই কৈছোঁ, তেওঁলোকে কৈছে, "এতিয়া ৰাখ, আমাৰ লগত আহি আছোঁ মই।" সেইটোৱে কথা। কাগজ ক'ৰ পৰা আনিব? অফিচৰ পৰা আনিব, ক'ৰ পৰা তেওঁলোকে? এইটো ফাৰ্নিচাৰেতো, কেনেকে? এইটো ক'ৰ পৰা আনে তেওঁলোকেহে জানে। এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টে হেৰি এইটো গুৱাহাটী ক'ত লৈ যাব? জানো, এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ, তেওঁলোকে মানুহ যাব। আপুনি কি গাড়ী চালক? অ। ক'ত লৈ যাব বোলে? নাজানে? নাই, গুৱাহাটীত আপোনাৰ একো গম নোপোৱাকে গৈ আছে বোলে। নহয়, নাযাওঁ, ইয়াতে লেবাৰো আছে, ইয়াতে থিয় কৰিব কৈছে। তেতিয়া আপোনালোকে চিগনেল মাৰিলে, আমিতো চাইড কৰিলোঁ, থিয় কৰিলোঁ। শুনক, কিবা এটা বস্তু আপোনালোকে ভাড়াত যাব, গোটেই জানিব লাগিব ন, ক'ৰ পৰা ক'লৈকে যাব, কিমান টকা ভাড়া, নাই, তেওঁলোকে কি মানুহ যাব। আপোনাৰ শুনক কথাটো, আপোনাৰ যে অবৈধ বস্তু ভৰাই দিয়ে, কেনেকে আপুনি লৈ যাব কওকচোন? ঠিক আছে, তেওঁলোকে মানুহ যাব। মানুহ যাব। ঠিকে আছে, কিন্তু আপুনি কেনেকৈ টকা ল'ব পাৰিব? একো নোকোৱাকৈ। এতিয়া তেওঁলোকে থিয় কৰিব কৈছে, মই থিয় কৰিছোঁ। গাড়ীটো ক'ত যাব সেইটো কওক। গুৱাহাটী গৈছে যাবলৈ। গুৱাহাটী যাব। কিন্তু আমিতো জানা নাই, তেওঁলোকে মানুহ যাব ইয়াৰ পৰা। কি কি আছে ইয়াতে? সেইটো যিটো আছে, সেইটো আছে। কি কি মাল আছে ইয়াতে? খালি দৰ্জাৰ, দৰ্জাৰ। দৰ্জাৰ কি আছে? চৌকাত? অ। কাগজ পত্ৰ নাই? কাগজ আনিব গৈছে, কাগজ আছে তেওঁলোকৰ হাতত। এতিয়া মোক দিয়া নাই, এতিয়া আহিব, তেতিয়াই যাম আমি। সেইটোতো কথা নহয়, কাৰণ আপুনি গাড়ীত মাল উঠাব, তাৰপিছত ঠিকে আছে, কাগজ তেওঁলোকে আপোনাৰ হাতত যাব দিয়া নাই, কৈছে গাড়ীটো ওলাই ইয়াতে ৰাখ। তেতিয়া আপোনাৰ, মই ৰাখিলোঁ ইয়াতে, আপোনালোকে চিগনেল মাৰিছে। অ, কোনে কৈছে? অ, হেৰি, গাড়ীটো লৈ থাক বোলে কোনে কৈছে? যাৰ মালটো। কাৰ হয়, কাৰ হয়? মাল এইটো নামটোও নাজানো, তেওঁলোক আহি আছে, আহি আছে। ঘৰটো কোনখিনি? এই যে চাৰ্ভিচিং আছে নে, স্কুলৰ ইফালে, অ। তাতে উঠিছে। এই যে পেট্ৰল পাম্প ওচৰত চাৰ্ভিচিং জুৰি। কি মালিক চিনি নোপোৱাকৈ কি আপুনি মাল লৈছে নেকি? এই ফৰেষ্টৰ মানুহে হয় তাতে। Patumi porphai baji throksi along, arni kangsam baji throksi along mane nelitum la rangers, la Southern Range in charge abang nelitum aphan nangtoilo je la PWD athengno along isi public atum gari nepchek laso apot inquiry duntha langduntha pulo nelitum staff hoi dunlo, anke driver aphan hus pus korilo, Amat anke la challan ave, challan ave amat itum la detain aphan neli la huj puj kori aphan ladak range office an kevanji pulo, thik laso ahut la protection IC abang vanglo. Anke nelitum aphan gari abang pavan longledet le he. Amat laso ahut ansi, anta kecheng abang ya challan ave, amat aphi ansi, ladak itum la PWD pen la Tingali along kevan ahut ansi challan abang nang produce jalo. Amat laso amat anke alangli abang gari abang nelitum aphan ta kosonsi nangtum la challan dokok agari le lake ponlo ajak henten pu sabo don alam ke tangtang pen pini long parke gari abang. Puthot ke nelitum ta duty abang cheklem bomlo, alangli ta tong ke cheklem keklem de neke lake ta klem bomlo. Sitame towe ajo ke alangli kanghu agari alongsi kecherapdun asonlo pu towe ke. Kanghu agari pu ta pulo dalo isi, chule ke labang ke mane, kagos abang produce ko mati la. আমাৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে কিবা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলে বোলে, আমাৰ PWD ওচৰত কিবা ইলিগেল এটা টিম্বাৰ বুলি কোৱা হৈছে, তেনেকুৱা চাই আহক, কাগজ চাগজ চেক কৰক বুলি। ঠিক তেনেস্থলত আমি গৈছোঁ ষ্টাফৰ সহ। তাৰপাছত আমি তাত ড্ৰাইভাৰক সোধ পোছ কৰি তেওঁ গম নাপালে কাৰ হয়, কি হয় বুলি, তেনে কাগজো নাছিলে। বস্তুটো হেৰি আছিলে, কি কয়, শ্ব'কেছ আছিলে আৰু ক্ৰাফ্টলি বনোৱা। তো আমি কাগজ নাপাই আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচত ডিটেইন কৰিবলৈ অনা হৈছিলে। ঠিক তেনেস্থলত মানে আমাৰ IC protection, IC in-charge তেওঁ আহি পালে আৰু গাড়ীটো আমাক ইয়ালৈ ৰেঞ্জ অফিচলৈ নিবলৈ মানে বাধা কৰি তেওঁ পঠাই দিয়া হৈছে। চালানটো শ্ব' কৰিছে, লাষ্টতে শ্ব' কৰিছে আৰু কৰা নাই। প্ৰথমতে চালান আছিলে নেকি? প্ৰথমততো চালান নাছিলে, আমি ড্ৰাইভাৰক সোধ পোছ কৰোঁতে মানে চালান নাছিলে। তাৰ ঠিক আমি PWD অফিচৰ সন্মুখৰ পৰা তিনিআলিলৈ আহোঁতেহে মানে চালানটো প্ৰডিউচ কৰা হৈছে। চিকাৰী সিংহী তেওঁ মানে কিবা হয়, প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰ হয়, আমৰেণ। Patumi dik niphai 12 arni lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Daldali along FP mate sang a-dealer Vinod Kumar Swami keron asang along plastic asang longpon pusi birta riponlo. Lasonsi Daldali Mensing Rongpi arong ration card beneficiary atum pen kaningje ke patumi akejoi pen kelongpon asang along prekdak asang amu longpon. Laso ajok kechoji aphan phereduk ajoine chotun hai vangvelang puta pherangke angno lamthe chepaklang. Lapen thu aphrang pen sang kacho-endunbom ajahak a-beneficiary atum tame Aadhaar seeding det aphi chiklo jonni an sang longponlo. Bonta non aphi anke longthuthedet. Amethang atum pen supply office anta chihumri damlo. Bonta sang abangke longledet khangjanglo. Lasi kopisi keklem nangjilang ma puta kaningri alamthe chepaklang. Daldali pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Karbi Anglong District Congress Committee pen patumi Borjan MAC constituency arlo Mentiso arong along solar project kebiji amen pen chiri 800 bighas alongle kepekpon aputhak klardak alam kachiniponji aphan kahumri padopon. Abarim KAAC CEM Joyram Engleng, abarim EM mate KADCC dunmeiphu Ashok Teron, abarim KAAC EM Prodip Singnar, Roton Ingti, KADCC chunbang Surendro Singnar atum chetongdunsi hadak arat aphan chingki chethansi ning pathetekang. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. কেনেকুৱা ধৰণৰ অসুবিধা হৈছে? অসুবিধা হৈছে মানে মাটি বহুত যাব আৰু এই ফ'ৰ লেন ৰাস্তাটো আপোনালোকে গম পাইছেই যে মাটি মালিক আগৰ পৰা এটা ভোগ দখল কৰি আছে, পট্টাৰ কাৰোবাৰ নামত আহি গ'ল, আমাৰো সেই তেনেকেই হ'ব। আৰু আমিতো ইমান মাটি হেৰুৱাৰ পিছত আমি ক'ত যাম? আমি এইটো দিব নোৱাৰোঁ। এইটো তেওঁলোকৰ মুখৰ পৰা গম পালোঁ। এনে কিমান মান ডাঙৰ হ'ব প্ৰজেক্টটো? প্ৰজেক্টটো 18,000 বিঘা মাটি ল'ব বুলি কৈছে। তাৰমানে এইটো হেভি হ'ব। 18,000 বিঘা মাটি যদি ইয়াত চ'লাৰ কিবা কৰি দিয়ে, আৰু এটা কথা আপোনালোকে গম পায় নে নাপায় যে চ'লাৰ প্ৰজেক্টটো নৰ্থ ইণ্ডিয়া আৰু একদম north east India, ইয়াত ভায়েবল নহয়। আপোনালোকে তাত দেখা পাব 100 কিলোৱাট মানে এইটো কাৰেণ্ট দিব, 100 মেগাৱাট বা কিলোৱাট কিবা এটা ইমান এৰিয়া চ'লাৰ বহোৱাৰ পিছত, চ'লাৰ প্লেট বহোৱাৰ পিছত ইমানটো বেকআপ দিব, কি বুলি কয়, আউটপুট আহিব। কিন্তু Nomati pen Socheng Dhenta MAC constituency arlo 16.74 ajak keding PMGSY scheme pen 2018-19 dhin aningkan Lokso Tokbi, There Basa, Donghap, Thedong kasemar pon atovarpi Langbung Langbeng mandetlo. Jasemet pet ke arlong kuari atum arnivang arlong kiphur kachimit mepin pen non barla vecheng veru ahut ke tovar heno laplo. Lasi bangso aputhak sai kedengpon kenangsot pusi hadak arat atum ningjepon. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Ningkan, di ningkan kota pleng kelang, ko-an tovar longle ako kachisong kachipaduk, non atovar longlok aphi ke kuari pen nangkalang ne chijak lo. Anke nelitum kesung ke aphrang aphrang kachar lo non ke. Tamone tin an lo. Ta non ta ke tin. Talo. Talo. Ke kosto soso kalilo nelitum arat he. Nelitum ke hek ke kuari abang ke nangbon pichek nangpo lake jalo. Tovar la-an atovar kachorang, atum kejam kevang si tik anlo. Tempo ta dam un-e, bike ta dam un-e, ilitum la-an atum. Anke. Pen dai, non abang ta ko hini lo, non abang ta ko, an ko siap hini na bunai pen tham si, ilitum hini lo. Patumi dik anerlo apor malom Nijang Karbi Anglong Langhemphi pen kilometer stroke so se chot Tapat arong along longle chiri pho throk anbak adim along Meghalaya chomang atum vangpak pen thengpi aklim somar ke-e kesom asai klempon. Bangso birta kelong pen mamat adui ahoi along kedo araikom saikhi lapen alangli ri sangho lapen thengpi thengphrang raikom saikhi, KSA lapen rong along kethe keding atum pen adim aklong an pale damsi bangso thengpi arong aklim somar ke-e khamkhe dunlo. Bonta halapu Meghalaya chomang atum patepeksi thengpi ke-e asai chepachun pon rentilo. Matha parsik dam me jongsi Meghalaya sor aphan lapuson asai mate nangpekap longbom pulote, tangte lake isi Karbi Anglong alongle prapjin pen ansose kekonji mate Karbi alongle kevirji angtheklo. Tangte bangso aputhak Team Karbi Anglong ko-ansi matha parsik ponpo. Lapuson asai nangpeklem longbomji ma mate Karbi Anglong alongle cheraikomji ma. News Desk, Birta Live. Aphrangsi nanglitum pherangke abitung atum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lapen Karbi solangdo arat do-an aphan sitame kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum kevang lake nahok ta kali, lake itum Karbi Anglong arlo dak Tapat arong pen Tebokhet, Tapat area pen Tebokhet adim, Meghalaya pen dak itum Assam government aphan, Forest Department aphan hang notification avepin pen Forest Department pen dak itum Karbi Anglong area alongsi alanglitum plantation akam nangkeklem. Demarcation 1951 Govt of India survey pen le langdam pulote non plantation adim pen hat demarcation an ke kahelo kilometer isi ra beng soselang. Lapen alanglitum department akam sa department amonit ta inut ave, public pensi kevang. Lapen itum dak ingsamjin pen toidunlo, non itum dak ahoi do KSA arat atum sitame dak nangchetongdunlo, lapen Forest Department atum sitame dolo, lapen ahoi along kedo cheroktok arat atum sitame dolo, lapen Socheng Amreng Border Development a Chairman atum sitame dolo, lapen raikom saikhi atum sitame dak adim aklong an paledun pen lamsam pen toi sitame arjuje, jongsi nanglitum lang tame meso ason mesit ason latum lam pen ko-an lone itum kethan sitame alanglitum arjuje. Lasi non apor ke netum along kopisi alanglitum an kevi nangpo, ke-ap varet nangji ta itum ahile ta kave. To, ne non raikom saikhi atum nangcherapdunlo ma nangtum lo? Raikom saikhi atum nelitum along an nangdodunlo, seta alanglitum ta lamsam pensi toilo. Lapen laso aphuthak abang neli Meghalaya government aphan sitame lapen Meghalaya Forest Department sitame sodak pen pinremlo. Lason aron ave, information ave, notification ave pen dak nangkeklem ke nelitum ahoi arat KSA atum sitame nelitum kroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Okay, what is the purpose of the planting? Go back! Health and the plants body are here. This is not the area of yours. Then Go back, go back, go back. Hey, hey, hey! Go, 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 go! From government or from Hello? घर में जाओ, घर में जाओ, बात करेगा, घर में जाओ। DC office? I don't have the order there. घर में जाओ, घर में जाओ, काम करो, जाओ। बात करेगा। Pini birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.